Dadia kadia Sang Pandita Aji. Punggun saking pabraman, punggun-punggun tumedul hanaring wisma, hanarireh sesucian. Raris ngambil toya ning udu. Akeh gemoh, akeh kurah waya, akeh keceh naturusi, mangkana munggah saking setinggil Braja Lipeh anuju balep salatan. Raris ngrangsuk busananing solat. Jubah wastra teka ning mahkota hanglar ingkang pasujudan. Nulia sembahyang rau rakaat salam. Suwau sesalam hambaca ayat kursi tekening zikir, tekening zikir. Aja lali ambaca Fatihah-Fatihah katur maring para ambiya, aulia, suhada, tabi wa tabiin. Aja lali uga ambaca Fatihah-Fatihah katur maring ibu bapa lan pamili, wong muslimin, muslimat, mukminin kelawan mukminatil ahya minhum wal amwat. Tinulun dining doa-doa hiku neda-neda maring Sang Hyang Wawikasan. Bekemiwah yayah rena darpun aji manggih sengkalaning dunia setekaning yaumil kiamah. Setekaning yaumil kiamah. Mila mingkani sipat jelma ning urip ale karyane ulih ganjarane ale. Becik karyane ulih ganjarane becik. Mila takdir Sang Hyang Suksma tan kena gingsir, sipating Rahman lan Rahim. Muaraq pengendika malik Pandita Aji, kebiasaan niki searah sembahyang. Jadi ibadah sangat sing kuat. Timaq sawah jadi tokoh agama. Dermawan endah, pemurah, girang bejekat, girang berbeng. Nah, iya entan dengan sawah paham diri selaku panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, manusia penciptaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq paling sempurna. Dan matur pewikan jero sekediq semeton jari tentang senami. Tang bukaang pelinggih de selingan niki. Tang bukaang pelinggih de searan Kaspul Gaib. Dening sa sampun piaq pertama kali saq tepiaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala menurut Kaspul Gaibah niki, nur, cahaya. Iye cikal bakal seluruh kejadian alam niki. Seluruh. Maraq tadah tiang pelungguh saya nulis. Deme tepiaq titik, mele tepiaq apapun juaq, iye leman mulai. Nah, kepercayaan dengan Islam, menurut Kaspul Gaibah niki, kocap, nur niki yakinan, tepercaya bahwa Nur Muhammad, Nur Nabi tiang pelungguh, Nur penghulu selapuq para nabi. Nah, dening sapiaq niki, nggih. Allah Ta'ala mupiaq engke terus nu aran makhluk sakit, nggih. Saq pertama sing piaq makhluk. Makhluk saq teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kesempurnaan araq due. Araq awak kance araq kekuatan. Sai sing piaq nu saq araq awak araq kekuatan? Soroq kance jelo, gumi, gunung, tanaq, batu, segare, aiq, bukit. Saq lamun base sekolah anak bije jari tiang pelungguh niki seteparan aran makhluk mate. Kesempurnaan makhluk mate niki araq due. Tebeng awak, tebeng kekuatan. Dening saq jari niki makhluk niki miaq saq ketelu. Napi sing piaq? Makhluk saq teicanin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama awak. Saq kedue kekuatan. Saq ketelu roh atau kehidupan. Roh niki kehidupan. Sambe ye soroq kance tetaletan niki. Ie ampun paran soq lolong punti, nyiur, salak, duren, paran ke makhluk hidup siq kanak sekolah. Sengaq die tao nirup, tao berkembang biak. Dening saq maraq niki mu piaq ke malik makhluk saq nomor telu. Napi? Makhluk saq nomor telu niki makhluk saq terahmati, tebeng kesempurnaan siq Deside Allah Subhanahu wa Taala dalam penciptaan niki, teican awak, teican kekuatan, teican kehidupan atau roh niki, teican rasa. Rasa lapar, rasa takut, rasa seneng, rasa leger. Sai? Sorong kancen bawi basong godek lan ie wah nu. Hewan sesatu hewan niki ie saq teicanin araq empat. Demen wah niki ie pun tepiaq pare malaekat, ie jari pelihara. Nah. Due kesempurnaan ie endah. Ndeq teican awak, laguq teican kekuatan kance kehidupan. Ie pun tao gitaq saran jin siluman. Ie dasar nampuq semeton jari percaye ntaq leq batu araq kekuatan. Memang kekuatan Allah Taala araq tetoloq neto. Ie dasar. Anu. Ye ape kekuatan pare? Me? Ape tao besuh? Ie aran kekuatan, no. Ndaq paran ie, ie idup, ndeq kekuatan Allah Taala araq leq to ngaji sekediq. Nah, dening saq araq niki, tang nama semeton jari intan seniman, dening araq perkembangan, batu tetep menjadi batu. Gesik tetep menjadi gesik. Lolong kayu tetep menjadi lolong kayu. Dening araq perubahan. Mau tecabut mandat khalifah, tapi ya makhluk saq paling sempurne. Sai? Manusie. Teican awak, teican kehidupan atau roh niki, teican kekuatan, teican rasa, teican perasaan. Jadi perasaan niki bareng akal ye, jadi pelengkap. Ie pun juluki kene. Die penciptaan Deside Allah Subhanahu wa Taala saq paling sempurne niki. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Lamun dengan lapah, ite lapah menus no perasaan dengan endah. Ite lapah ndeq naraq, araq rasa lapah te, mele tetanjaq siq batur, mele temangan leq batur. Ie seno endah dengan saq dewah ngelor niki. Lapah mele tetanjaq, tetanjaq. Ie aran perasaan. Japun ini girang nangis manusie. Deme saq begitaq batur mate araq perasaan. Nah, mirip sekediq jari niki. Nah, mangkin tang iris tulak nama semeton jari intan senamian. Jari, searan pandite aji niki, siq tekun beribadah. Tekun beribadah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq samping saq tekun beribadah niki, araq saq teke, meratur tang saone. Die didikang diriq bije. Saban latri sang nate amuruki. Sebilang jelo, bilang jelo, bilang malem, ndeq pegat-pegat, ndeq tutuq-tutuq, ndeq pendaq-pendaq, seajah bije. Putre nire sepolah magesang. Selame irup mesaq bareng kance bije tenajah. Napi siq najah? Selukane dadi makhluk yang manusia. Jari ayah engke napi aran, ajaran-ajaran, ape seloka. Lamun tiang leq dalem bahasa Indonesia ni jaq siq aturan. Aturan-aturan dengan jari makhluk. Jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie siq najah. Aturan-aturan tejari makhluk leq atas dunie. Bareh tang ceriteang malik mbe aturan niki. Lawan sipat dadi makhluk. Jari araq endah sifat karakter tabiat dengan jari makhluk iye siq najah. Mangkin te ngiring nggih. Lanjutan jok saq menembang kecil. Meri bakti kang murbeng dumadi. Entan care dengan beribadah, mengabdi, muji searan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jaga alam semesta niki. Isin aja. Mangde sinukraharjan. Nah, iye tu kebahagiaan sesungguh terjadi manusia. Seentane samaning makhluk. Seentane samaning makhluk. Entan care tiru kance semeton jari, kance sesatu hewan, kance binatang-binatang saq lainan endah. Termasuk berembe ndeq tepelihara gawah, ndaq pade badung lolong kayu semena-mena, ndaq dateng senu aran banjir bandang. Nah, iye termasuk laguq bareh saq lainan tu dia bahas malik masalah pengajahan-pengajahan. Meri bagie dunie akhirat. Lamun temilih senu aran mauq kebahagiaan leq dunie akhirat niki, taun tebekentan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, taun bekentan leq sesame panjak, sesame panjak bareng semeton jari, taun tebekentan kance senu aran gumi alam. Baruq aran bahagie dunie kance akhirat. Hablum minan nas, hablum minallah. Hubungan kance Allah, hubungan kance manusie kene. Lan pinajar doe puji mantraning jurit. Kance sekeq data aja senu aran ilmu kedikjayaan, ilmu kesaktian, senggeger, sebungkem, semacem pokok ilmu-ilmu saq untuk kedikjayaan lemaq leq medan perang. Nah, iye juluq inaq amaq semeton jari entan senamian menjeneng lelah temu ni bertengkah siaran tadi. Bawa kapan? Bawa cucuk. Jauh juluq deh. To be continue. To be continue. Kelelahin. Nggih, inaq amaq semeton jari tiang senamian, iye juluq tentang wong ngiring, laguq saq ndeqman tiang tunas pangandike pamit, matur tampis tiang aturin tipaq pelungguh sareng sami. Lan dewek titiang ngelungsur agung-agung rena sinampure, yen wonten sisip iwang-iwang silempir dewek titiang ngaturang tata base, tembang serat, yen kurang langkung dang ding dung deng, daweg dewek titiang tunas pangandike, tunas reruntuhan pangandike. Wantah puniki dewek titiang bau ngatur. Insyaallah lemaq alat titiang ngiring sambung malik. Tunas pangandike pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Cut.